kok borok kothoma. Hai bayar nor nai tongo kok borok kothoma YouTube channel. Phadi hingke tongte kaisa kok borok kothoma salainyai khoroksa belai nangmani khoroksa boroi korija boroi randi tai bini bwsai thi thangajaka bini bwsai thi thangmani pore bini bwsla masa tongjawo. A bwsla tongmabo siklasa soloksa 15-16 bosor boyosni bisingono a bwsla dol bai tongte khe bairao guriwei samur tukte khe a bwsla bo 5-6 mas kamawi thangka tai bumano saka hangka ke bo ma thangya angnasi hninai bini dol lok bai khe bo bumano no khogoi thangai paikha tai buma belai kheno dukhu nangjaka khos khobar biyangma khlaisinai boroi borok tai a nogo bo sasungno tongjaka a nogo sasungno tongoni bo sasungno ajiwo sasungno chawo khlai tongjaka tai hake tong ajiwoi chawoi tongte hingkano khoroksa bikhari bini nogo sob somonyo puri potidin chawoi rkai chanani bono sanai chanani loi ngei thangka tai niji sasungse ajiwoi chanani phata phati ngei tongma jorawo a je bikhari bahaino binaro phaphai sanai chapaima bai bo belai kheno saljake kele sungjaka asuk dini bono hake mangsa sari tonani sararere phairere aba hairok ngjama bai bo cinta nangjaka je kori ni bezalo bigra o je bikhari bo anara mangsa phaphai sanai chapayo gnang ronar sanai chaka tamo aba hairok wansogoi bo saljake kele sungjaka tai oba kele sungjaka kono bahai ke ang o bikhari ni yakni yogoi mano babo odre pot bini bakhawo sitra rok wansongnani nangkha tai saljaka jesa ponong siteng ang bono puriwo bisruwini hulisarwoi bothari pemeni no saka hninai o boroi wansogoi nakha tai afroke bo kubui no saljake bo bis paituboi je puri galongmani jagao bo bis ruinai galogoinai bo abono kisa side ke toninai bini bondo hingke bis kari khlaioi bo serei tiar khe tonkha ta hake tiar khe tonmani bisingo hangkano kubui no a bikhari na phanyani bo timing kha tai bo sob somonyo a je bini forki ganao khlainai bo be berai rekhangke a bikhari na phayo tai kubui no time bo ongkha tai bikhari bo na phanyani no phaikya tai afroke no a boroi bo ola haino hai babi phika je a pable sabo manai jodi bi chawoi a puri no chawoi jodi bikhari thi thangka hangke aboni dromo kormo ba pap soigla khninai bo haino hai wan soginai a puri no bo haino hai ki philei nawoi kaham puri no ke biskri puri no baro ri phika tai bikhari a puri no nawoi nai sapaikya hambai reka je a puri no hamya saya khe anaro phaiteng tai kaham korong khe ninaro tongthong hninai bikhari puri talangai thangka tai hake puri talang thangka angkano a boroi bo dugar soinai chawoi nungai akoi thunani naimotri thangtei tongma jora hangkano khoroksa borok khorang khlaini dugar phiyokdi ama hninai sapaikya tai hake sapaikya hangkano bo dugar khulogori hangkano bwsla ekdom keram khlaini ekdom kaila sajak ekdom sori hamyake bwsla no nukha tai bwsla no nugoi bo kabagai kapkha babu nung biang thang nonang bwsuru tukha ang sasung mangsa nogong tongsiro angni ni bagai belani cintang kha aba heiroka sawoi buma kabagai kapkha tai afroke no bwsla no sungnani nangkha nung mairok dasakha hnini singka angni ni bondok mairok ba puri rok ang sergrana hninai bwsla no saka tai bwsla saka ang mai chawoi chana nanglia ang okopulungsini saka afroke no buma saka
noni yago rang rok sekeri hingke nung borole masai phaiga ba hninai bosla no singka tei bosla saka ang jekhano nok malati lamao bikhari bai khoroksa malaikha tei bikhari ano khairok jagai puri leb nei chadi hninai ya pharei ri rekha tei a puri chawi no ang bohok thanda ke opungjak ani bagai tabuk tai songnani nangliya hninai bumano saka tei a buma singka je a bikhari ni chehra le bahai hninai bosla no singka tai a bosla saka a bikhari ni chehra angka sengkari kolok kolok khosai kolok kolok tai bokhnai bo kolok ma hninai saka ta hake saka hangkano olokhano abroi asuk bini daut clearing yaba oloka haino hai bini bosla mujo manjagai saka o ama abongkha banu puri ri pe hangkano haimya saya anara phaiteng kaham kereng ni nar thangteng hninai salango hninai saka hangkano abroi ekdom mujo mani thangka je binaro abikhari purina na phainai a bikhari no bosla no a puri leb nei ya pharei chari rohor hninai bo aproke kaham kano sai mankha te aproke bo belai kheno wana jakha je ang a puri no jodi 20 dalogoi nai jodi a bikhari no bothana hninai a puri no ya pharei rohok hangke tini bini bosla sa bisno masawoi thainyani tongmani tai bini sakni je matai hekeba bo wansoma kaham nini pap doromono wansoma bai bahanya hai aro puri kaham reirma basi tini bosla kaham manu tai bo saksa wansoka tini belai kheno dosa kotomano laikha tini hninai tai bo wansoka je kuno dino phuno mohai samung angtai khlailiya tai orono sung o kothomano khanawi tamo srungjanai manka tahukte bukuk chong nainai di sung buni khuro khanawo buni bagai waraisa ka hangke sagono galayu hunjago tini o buroi 20 galogoi nai ri rohaka bosla sawse thigamu abono hono buni bagai waraisa mani sagono galayu hunjago tahukte bukuk chong hingke sungo kothomano khanawi obon srungjanai mano buino haimya saya babiyawi ni sob samanyo kok kaham niji tongmani kaham hingke bebak sara dunia no kaham mangnai tahukte bukuk chong abono sung buino dusrnani pokdi sak no thik khlaidi asuk sawino nor jotono kaham tongdi tai obai samung khlai punungdi je nongni tongmuno nugoi joto luku ni bororok nini tongmungno ma srngna tai te tinini baga hajar nong siteng jotono no hambai।